Asistente Eustáquio Guterres konsidera iha fundamentasaun foun, tanba ne'e maka asistente hatama hikas rekursu ba iha Tribunál Rekursu, hasoru desizaun Tribunál Primeira Instánsia nian, ne'ebé aplika pena prizaun tinan 3, suspende tinan 4, ba arguidu ho inisiál MSC, ne'ebé xoke mate Joselma Maria Fátima Verdial Gonçalves. Ne'ebé maka aplika pena ba iha arguidu, 3 anos, suspende ba 4 anos. Ne'e buat ida ne'ebé maka la eduka, i ne'e mós la prevee para atu aplika ida-ne'e ba iha arguidu. Tanba ida-ne'e maka ami defeza, ami haree depois de sai hanesan asistente, ami haree katak krime balu ne'ebé maka tuir loloos ne'e Ministériu Públiku tempu ne'ebá, i agora prepara rekursu. I ami prepara rekursu, ami hatama horisehik. Rekursu ba desizaun primeira instánsia. Ami prepara tiha ona, i horisehik hatama. Fundamentasaun balu. Ha'u sente depois de orsida, maluk jornalista, fundamentasaun ne'e oinsá. Konserteza ami iha ninia fundamentasaun, ami konserteza iha maka ami hakarak.